Gott kvöld og verið velkomin í Ísland í dag. Undanfarnir mánuður hafa reynst Hönnu Birnu Kristjánsdóttur innanríkisráðherra erfiðir. En stjórnarandstaðan og Alþingi mun í upphafi þings leggja fram vantrauststillögu á ráðherrann. Þá er Hanna Birna verið gagnrýnd fyrir samskipti sín við fráfarandi lögreglustjórn á höfuðborgarsvæðinu vegna rannsóknar lögreglu og lekamálinu svokallaða. Hanna Birna, velkomin. Takk fyrir það. Já, kannski fyrst af öllu, þú segir í tilkynningu í dag að þú munir nýta næstu misseri að skoða hvort stjórnmálin séu þín framtíðarstaður. Já, eftir á allt sem á undan er gengið, er eitthvað annað í stöðunni fyrir þig en að segja þér embætti? Já, það eru auðvitað eiginlega á það aldrei að vera þannig að stjórnmálamaður velti fyrir sér að segja af sér embætti ef hann hefur ekki gert neitt rangt. Og ég hef ekki gert neitt rangt. Þú hefur ekki gert neitt rangt? Ég hef ekki gert neitt rangt, nei. Jú, í málinu öllu saman hef ég auðvitað gert mörg pólitísk mistök, en ég hef ekki brotið af mér með neinum hætti. Ég hef ekki gert neitt sem að samviska mín segir mér að ég hafi gert rangt. Ég hefði auðvitað í pólitísku samhengi gert margt öðruvísi ef ég hefði vita hvernig máli myndi liggja, klárlega. Og ég auðvitað líki þeirri stöðu og stjórnkerfið allt og fyrrverandi lögreglustjóri líka að svona hluti þar að segja kæru á ráðuneyti og ráðherra engar verklagsreglur til, við erum einhvern veginn að bregðast við í umhverfi sem okkur dálítið ókunnugt en mun verða okkur kunnugra þegar lengra líður, þetta bara þróun, alþjóðleg þróun, þannig ég held að skipti máli við vinnum vel úr því og leitum lausna til þess að gera betur. Þín staða hann að vinna? Mín staða er þannig, eins og ég segi í yfirlýsingunni, ég mjög einlægt þegar ég að segja það, ég hef verið í nokkra mánuði hugsi yfir stjórnmálunum. Ekki því stöðu minni sem ráðherra, heldur hefur mér liðið persónulega og pólitískt eins og ég væri að bregðast vegna þess að ég hef ekki getað svarað málinu, ég hef ekki getað útskýrt að ég veit ekki hvað gerðist og mér hefur fundist að ég væri að verja kerfi sem að ég ekki alveg sátt við. Ég fór í pólitík til þess að verja almenning, ekki til þess að verja kerfi, þannig að með sjálfri mér hef ég verið að hugsa kannski bara einhver annar staður betri til þess að breyta samfélaginu, því mér langar að gera það. En eins og staðan í dag, reiknar þú með því að klára þetta kjörtímabil? Ég ekki búin að taka ákvörðun það. Ég mun ekki segja af mér embætti sem ráðherra fyrir eitthvað moldviðri í kringum mál sem sannarlega óheppilegt. Akkur sem eru moldviðri? Vegna þess að það svo margt í þessu máli. Við skulum lítum með mitt á málið. Já. Það kemur upp að það virðist vera sem að upplýsingar úr innanríkisráðuneytinu hafi farið eitthvað sem var átt í að fara. Hann við skulum ekki fara í þannig hér. Nei, eða þú segir moldviðri, það er sakamál á hendur aðstoðmanninum. Umboðsmaður Alþingis sem eru ákveðið að taka mál þitt til formlegrar athugunar. Af hverju alltaf vondviðri og pólitískir andstæðingar og pólitísk... Ég hef aldrei nefnt pólitísk andstæðingar. Pólitísk ljótur, pólitísk ljótur... Nei, býtu, pólitísk ljótur leikur og vondviðri. Svona orð, en það liggur eitthvað annað fyrir í dag. Sko, málið já, það liggur fyrir að það fór fram ákveðin rannsókn. Það liggur fyrir að ríkissaksóknari hefur ákveðið ákæru í málinu. Það eitt segir okkur að ríkissaksóknari taldi rannsóknina án allra þvingana, fullkomlega eðlilega og frambærilega og góða og eins og hún átt að vera. Það liggur fyrir. Það liggur líka fyrir að umboðsmaður kýs í fyrsta skipti að taka menn til yfirheyrslu og birta þá opinberlega án þess að gefa mönnum andmælarétt. Hann talaði aldrei við mig málið. Þetta liggur algjörlega fyrir. Það breytir hins vegar engum þá og við áttum einmitt að, þegar ég tala pólitískan leik og moldviðri, þá áttum við að leyfa þessu bara að klárast. Það á bara rannsókn að fá að klárast, dómsmál á að fá að klárast. Mér finnst í þessu máli menn ítrekað aftur og aftur og mér finnst umboðsmaður að gera það í dag fella dóma án þess að dómur liggi fyrir eða niðurstaða liggur fyrir. Það þess vegna sem ég hef talað pólitísk ljótanleik. Gott og vel. Það kemur fram í bréfi umboðsmanns og það hefur sagt til Stefán að þetta setti því allskyns vanda gagnvart ríkisstjórninni. Mm-hmm. Er það ekki einmitt máli? Er þetta mál ekki búið að valda ríkisstjórninni mm-hmm. þegar miklum skaða? Mm-hmm. Ég sagði þetta við Stefán af þeirri einföldu ástæðu og menn er að ræða samskipti mín við Stefán. Stefán fullorðinn maður, hann lögreglustjóri í Reykjavík, við ræddum þetta margsinnis hvernig við ættum að hafa þetta. Stefán ávarpaði aldrei við mig að þetta væri fyrir honum einhverjum hætti óeðlilegt. Miklu frekar lögðum við áherslu á að vinna þetta svona, einmitt vegna þess og þegar ég er að tala þetta varandi ríkisstjórnina, þá er það þannig Gunnar að ég sem ráðherra sit og bý yfir mjög margþættum trúnaðar upplýsingum, ekki bara einn hælisleitanda heldur allt samfélagið. Ég varð að vera viss það að þær upplýsingar væru velgeymdar, tryggar og traustar og menn fær ekki með það lengra. Við skulum sjá hérna úr bréfi, frá skilti númer 1 mm-hmm. úr bréfi umboðsmanns. Mm-hmm. Það haft eftir Stefán Eriksson og ég kom því að framfæra við ríkissaksóknara, hún hefði sagt í þessu samtali við mig mm-hmm. að þegar þessu mál er lokið þá var það alveg ljóst í hennar huga að þetta rannsakar rannsókn lögreglu og ríkissaksóknara. Mm-hmm.
Sagðir þú þetta við Stefán Eriksson? Í þessu samtali við Stefán Eriksson kemur það fram að Stefán og við ræðum það hvort að einhvað í málinu sé óvenjulegt. Hann taldi til dæmis bara óvenjulegt, hann sagði iðulega fáu við svona málin á borð til okkar. Sagðir þú þetta við Stefán Eriksson? Ég að útskýra fyrir þér hvernig það var. Okay. Málið var að við erum að ræða málið og hann að fara yfir það með mér að oftast þegar gerist að einhver, og það gerist oft, ég þekki það í fjölmiðlum, þá eru birt nöfn einhver í fjölmiðlum sem ekki heima þar. Það kemur til lögreglu, málin fara iðulega til persónuverndar. Lögreglustjóri sagði við mig, það mjög óvenjulegt að þetta mál sé tekið með þessum hætti til rannsóknar og þetta úr þessu verði sakamál. Ég tel að rannsóknin muni taka fjórar vikur eða svo vegna að þetta þess eðlis mál. Sagði Stefán Eriksson við þig að það ólíklegt að úr þessu verði sakamál. Nei, aldrei nokkun tíman. Það sem að ég að tala í þessu þarna kommenti sem þú ert að vísa hér til það að ég þeirra skoðunar. Það var ekkert breyst. Ég þeirra skoðunar að allt þetta mál og það að segja líka hvernig stjórnkerfi tekur á rannsókn af þessu tagi þurfi að skoða sérstaklega. Ég algjörlega þeirra skoðunar. Ekkert óvenjulegt það að hóta lögreglustjórnum í Reykjavík? Hvað þetta annað en hótunum? Hvað þetta annað en hótunum að segja að þú ætlar að rannsaka rannsókn lögreglu? Herðu, ég ekkert að tala það að það fari fram lögreglurannsókn og lögreglurannsókn. Ég að tala það að stjórnmálin þurfi að skoða, við gerum rannsókn á alls konar hlutum í stjórnkerfinu. Þetta rannsaka rannsókn lögreglu og ríkissaksóknara? Nú ert þú að tala það þýðir það að ég sé að fara með málið í einhverja lögreglu. Hvað þýðir rannsókn? Það þýðir það að við í stjórnkerfinu, við stjórnmálamenn, við sem erum í stjórnarráðinu, þurfum að skoða það mjög nákvæmlega. Hvernig við vinnum með það þegar ráðuneyti og ráðherrar eru ákærðir, hvernig eða þeir eru kærðir, hvernig vinnum við það? Við verðum að skoða það. Skulum skoða annað hann minna. Skoða skilti númer 2. Stefán greinir frá því að Gísli hafi verið boðaður á fimmtudegi í viðbótar yfirheyrslu á mánudegi. Þar haft eftir Stefán á skilti númer 2. Þá fæ ég fljótlega símtöl og athugasemdir frá ráðherra við að þetta sé algjörlega ómögulegt. Hann eigi ekki að þurfa að sæta því að sitja undir því heila helgi að vera boðaður eftir yfirheyrslu. Hann hefur reynt að flýta þessu svo hægt var og boðaður til skýrslutöku á laugardegi. Hann meina hvernig getur þetta talist vera annað en óeðlileg afskipti af rannsókn málsins. Engin afskipti af rannsókn. Þú ert að hringja í lögreglustjórann í Reykjavík og óska eftir því að aðstoðarmaður þinn er ekki boðaður í yfirheyrslu á mánudag heldur en laugardag. Hvað er það annað en bein afskipti af rannsókn málsins? Það eru engin afskipti af rannsókn. Það sem að við óskuðum eftir og ráðuneytið óskaði eftir og í þessu tilviki til dæmis var leita til lögmanns. Vegna þess að við spurðum að því að það leiði 2 mánuðir án þess að nokkur væri boðaður í rannsókn. Og nokkur væri boðaður í yfirheyrslu. Ég sagði það í svari mínu til umboðsmanns að við töldum og lögðum áherslu á það að málið væri þannig vaxið, við værum ákveðin gögn sem þyrfti að skoða og svo framvegis, af hverju menn væri ekki kallaðir í yfirheyrslu. Það var miklu frekar tilraun af okkar hálfu. Ef ég hefði óskað eftir því að menn færi ekki til yfirheyrslu eða einhver yrði sleppt, við vorum einungis að óska eftir því að við fengjum, ég til dæmis fór í yfirheyrslu, Og það liðu 2 mánuðir frá því rannsókn hófst og þangað til ég fór í þá yfirheyrslu. En af hverju ekki bara leyfa lögreglunni að vinna rannsóknina eins og hún gerir? Það kemur fram. Stefán segir það í bréfinu í dag. Ítrekkuð símtöl, ítrekkuð smáskilaboð. Það að þú hafi hringt, haft spurningar, gagnrýni og athugasemdir á þessu rannsókn. Hvað það annað en óeðlileg afskipti af rannsókn málsins? Ef Stefán hefði talið og aftur segja það, Stefán er lögreglustjóri í Reykjavík. Ef Stefán hefði á einhverjum tímapunkti, því að ég kom beint fram á honum í þessu máli og við ræddum hvernig samskipti okkar yrðu að vera vegna þess að ég byggi vera ákveðum trúnaðarupplýsingum og þyrfti að vera örugg með að það færi ekki lengra. Við ræddum það okkar á milli, 2 fullorðnir einstaklingar, ræddu það og ég er bara þannig gerð að ég var mjög heiðarlega og hreinskiptum við Stefán í því. Ég sagði, er þetta óeðlilegt, er þetta óþægilegt, ef við óska eftir öðrum farvegi, aldrei nokkun tíman. Ef Stefán hefði talið málið óeðlilegt, þá hefði hann átt að koma hjá næstinni. Fá skiltinu með 4, og þú kemur hann að þetta hann verna. Í skiltinu með 4 haft eftir Stefán Eriksinni, það setti mig í svolítið klemmu finnst mér í tengslum við þetta allt saman, er að sjá sem er að gera athugasemdirnar yfir maður lögreglumála í landinu og fullyrt í öðru hverju orðið í öllum þessum samtölum, hann var ekki hérna áhrif rannsókn málsins, en gagnrýndi að allt gengi of hægt fyrir sig. Það setti okkur í svolítið erfiða stöðu að vera að reyna að hraða henni sérstaklega út af þessum orsökum. Hvernig getur þú sagt að Stefán sé bara alveg sama og hann sem embættismaður er Stefán ekki að segja satt? Stefán sagði þetta aldrei við mig og hann ég er ekki að segja Stefán sé ekki að segja Stefán er að lýsa sinni upplifun í einhverju samtali við umboðsmann sem ég var ekki vitni af aldrei nokkurn tíma umboðsmaður hefur aldrei Stefán hefði þá ef Stefán, því Stefán sem embættismaður hefur líka ákveðna skildur ef hann upplifði það að ég væri og hann reyndar greinir mjög nákvæmlega frá því að ég sagði margsinnis að ég vildi ekki hafa nein áhrif á rannsóknina. Við ræddum þetta, hann sagði opinberlega Stefán,
að ég hefði aldrei beitt hann þrýstingi og það hefði engin óeðlileg afskipt verið að þessar rannsókn. Hann sagði það mörgum sinnum. Ef honum leið á einhverjum tímapunkti þannig, sem mér finnst ekki felast í orðum hans, heldur hann bara að lýsa þeirri stöðu og þeirri erfiðu stöðu sem við vorum bæði í. Við vorum í erfiðri stöðu, þess vegna rættu við. Í þeirri erfiðu stöðu Já. Var það ekki sérstaklega brýnt að þú sem innanríkisráðherra væri ekki með athugasemdir og gagnrýni þessa. Þess vegna gætti ég mig inn á því Gunnar alla leið, steig hvert einasta skref af eins mikilli vandvirkni og mér var mögulegt. Það virðist vera sem svo að upplifun Stefán sé hins vegar ekki svo sama. Nú ert þú að segja, af hverju heldur að Stefán hafi opinberlega sagt að allt sem kom fram í mínu bréf á sínum tíma... Það sem Stefán sagði opinberlega var það að hann ger ekki gagnrýni, að það yfirlýsingar sem þú hafðir. Hann var ekki að segja að þetta var allt satt og rétt sem þú sagði. Ef að Stefán taldi að þarna væru á ferðin einhver afskipti, hversu í ósköpunum deildi hann því ekki með innanríkisráðherra? Í öðru lagi, ef að þarna voru á ferðinni einhver óeðlileg afskipti sem voru ekki, heldur eðlileg samskipti erfitt mál. Af hverju var þá af því við hljótum að treysta ríkissaksóknari í málinu, af hverju sagði þá ekki ríkissaksóknari? Eins og hún getur. Ég ætla að vísa málinu aftur til lögreglu. Vegna þess að hún var sannfærð að máli væri með öllu leiti eðlileg. Eitt að lokum hana verna, þú lítur tilbaka á þessi samskipti þín og Stefáns í öllu þessu máli. Allt eðlilegt við þessi samskipti? Þú sem innanríkisráðherra, hann sem lögreglustjóri, þetta eðlilegt? Þetta eins og staðan var þá og þá bjuggust við að rannsóknin tæki skemmri tíma. Við stóðum frammi fyrir öðru viðfangsefni. Ég held hins vegar eftir á, tíma alltaf að læra, miðað við hvernig málið hefur þróast, miðað hvað það tók langan tíma, hvað það var erfitt, hvað það varð flókið, hvað áður urðu margir vinklar, þá held ég að við hefðum átt að setjast niður og segja, við skulum bara finna einhverja verklagsreglu sem einhvern veginn hjálpar okkur í gegnum það. Eftir að hengja voru þetta ákveðið mistök. Ég held að ég hafi gert mörg pólitísk mistök málum. Ekki pólitísk, ekki einungis pólitísk. En ég að segja, ég gerði það besta sem ég gat með að þetta upplýsingar sem ég hafði. Og ég gerði það besta sem ég gat í mjög góðum samskiptum við lögreglustjóra. Eitt að lokum, hann er verið það, stjórnarandstaðan hefur gefið út og hún ætlar ekki fram vantrauststillögu á þig, bara í byrjun þings. Ertu hrædd við þá vantrauststillögu? Hrædd við hana? Nei, ég hef engar áhyggjur af henni þannig. Ég finnst eins og var miður að málið sé tekið á þann stað, mér finnst það miður vegna þess að það finnst mér varpa einhverju svona pólitísku ljósi á málið, en það hefur auðvitað alltaf verið þannig að menn hafa kostið að taka það, ég meina menn hafa hér flutt vantrauststillögur á ríkisstjórnir á ráðherra og gert það ítrekað. Maður eru bara mæta því. Meðan ég með hreina samvisku í málinu, meðan ég veit að ég reyndi að gera allt því besta fyrir almenning í því hvernig ég gekk í gegnum málið, þá get ég ekki annað en verið sátt við sjálfan mig, en ég ligg ekki á því og ég segi það í þessari yfirlýsingu. Mér finnst málið hafa verið erfitt, mér finnst það hafa verið þungbært og verst af öllu finnst mér að geta ekki útskýrt það sem ég vildi svo gjarnan geta útskýrt fyrir almenningi og þess vegna finnst mér það þarf ekkit stjórnar andstöðuna til þess að segja mér eða segja mér til hvar ég stendi í pólitík. Mér finnst hefur þótt staðan þungbær og erfið og ég segi yfirlýsingunni að ég vilji svona velta fyrir mig hvort að ég þarna á að vera þarna áfram eða hvort að ég finn mig betur eitthvað annars staðar. Hanna Birna Kristinsdóttir innanríkisráðherra, kæra þakki fyrir komuna.